Yɛba Church of Christ deɛ a, ɛba nkyerɛkyerɛ, sɛ yɛnkyerɛkyerɛ Bible mu nsɛm deɛ a, ɛnneɛ ɔboa, obiara nni hɔ. Enti ɛnnɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no wɔ fie ha a wɔhyɛ dwumadie nyinaa ase. Mepaakyɛw, live ɛwɔ www.nzemafmonline.com. Ɛna afei nso Facebook nso yɛwɔ hɔ. Enti program a yɛhyɛ ase yɛtwa gu ɛwɔ Facebook. Wonya akɔ Facebook a, wode type Nzema FM. Wonya type Nzema FM a, deɛ yɛyɛ nyinaa wobɛhwɛ yɛn live ɛwɔ hɔ. Enti Church of Christ asɔre mpanimfoɔ, asɔfofoɔ, preachers nyinaa yɛkyeakyea mo. Evangelist Essien, Ransford Essien, n'asɔre no no. Enti Evangelist, anwummerɛ yi yɛkyeakyea wo. Yɛnim sɛ saa berɛ yi deɛ, wo nso woabie w'afidie no hoo wɔ Abora ne ne mpata mu a motie. Enti Aborafoɔ nso yɛkyeakyea mo. Me din de Obeng Darko. Saa berɛ yi yɛwɔ ɔsɛmpakani, ɔsɔfoɔ Joseph Nyameke Aboagye wɔ fie ha. Ɔno ne sɔfo panin a ɛnnɛ ɔba bɛdi yɛn anim wɔ Church of Christ nkyerɛkyerɛ no mu. Afei nso yɛwɔ yɛwura aberanteɛ fɛfɛɛfɛ baako wɔ ha. Ɛsɛ aberanteɛ a watumi afa Nyame a wohwɛ ne kyi a ɛda ne kɔn mu fɛfɛɛfɛ na anadwo ɔsi a ɔba bɛ preach deɛ a, ɔbɛka Nyame asɛm ase sɛ yes, Nyame afrɛ no. Wei ɛnyɛ Sɛdwaase sɔfoɔ no bi a. Menim sɛ memfrɛ no ɔsɔfoɔ a, Dennis Ampa, ɔno nso wɔ fie ha. Ma yɛmma mpanimfoɔ akwaaba na yɛnhyɛ dwumadie no. Dennis, akwaaba. Yeah, agya. Wo ho yɛ deɛ? Oh, Nyame adom. Ɔna, woyɛ ɔsɔfoɔ anaa woyɛ sɛmpakani? Yeah, sɛmpakani. Woyɛ sɛmpakani hɔ. Woyɛ evangelist anaa woyɛ preacher? Evangelist. Yɛ no atwe ne microphone abɛn no ama no, aha. Na Facebook foɔ no atumi ahu n'anim na wɔahu sɛ yes, ɛyɛ aberanteɛ a mogya mono wɔ ne mu a wafa Nyame adwuma. Enti Evangelist Dennis Ampa, wowɔ Axim ha yi a? Mpakyɛ, yeah. Axim Church of Christ. Yes. I see. Ɛna afei ɔsɔfopanin a ɔwɔ yɛn ntam, ɔno nso menim sɛ ɔyɛ ɔsɔfo o, so evangelist o, preacher o. Ɔyɛ sɔfo. Ɔsɔfoɔ Joseph Nyameke Aboagye. Yeah. Ɔsɔfopanin, yɛma wo akwaaba. Yeah. Aha yɛ Nzema FM Axim. Okay. Na mpakyɛ woyɛ ɔsɔfopanin a ada Church of Christ Axim? Mewɔ Asɛnda. Me na meda Asɛnda asɔre no ano. Oh, okay, okay. Nti a metaa ba Axim nso. M'adamfo sɔfo baako nso ayɛ a me ne no bɛkyɛ Nyankopɔn asɛm wɔ ha. Oh, okay. Church of Christ, sɛ mo nkyerɛkyerɛ deɛ, yɛse yɛ A1 o. Sɛ woahwɛ a. Ɛda fam. Bɔkɔɔ. Kama. Bible, Bible mu nko ara. Bible nko ara. Yɛmfa bi nka ho, yɛnyi bi nso mfiri mu. Nti deɛ twerɛ no aka no ara na yɛde yɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi anya nkwagyeɛ ama yɛ kra. Ɛno adeɛ hia paa. Okay. Okay. Enti atiefoɔ, sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, asɔfo mpanimfoɔ yi wɔ fie ha a megya dwumadie no ama wɔn. Yɛwɔ Facebook Live, nti wobɛtumi akɔtie bi. YouTube nso yɛwɔ hɔ. Ɛno nso, wo type Nzema 96.5 FM a, yɛwɔ hɔ. Na Facebook deɛ, ɛno ara sɛ wobɛkɔ na woatype Nzema FM. Neɛ yɛ asɔfoɔ no bɛka nyinaa, wobɛtie no live, wobɛhwɛ wɔn live nso. Ɛna www.nzemafmonline.com. Axim ɛna yɛwɔ. Asɔfoɔ, ɛneɛ ma mennya ama mo ɛ, na momfa Nyame asɛm nhwie ngu hɔ. Yɛda wo ase, onua. Ɛnnɛ dwumadi a yɛne yɛn nuanom bɛdi no, yɛbɛsesa mu kakra. Ɛsɛ sɛ yɛbɛsesa mu ne sɛ Nzema FM. Ɛno nti yɛreba abɛka Nzema nko ara, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛn nuanom a wɔwɔ Nzema ha nyinaa, ɛfiri sɛ dwumadie yɛ Nzema FM. Mekɛhye Sɔfo Aboagye mɔɔ ɔtendɛ Asɛnda asɔne ne anu la yɛɛ bɛyia ye nɔsolɛ ye ɔ. Asɛnda Church of Christ sɔfo ne, Sɔfo Aboagye, yemɔ. Ngyegyelɛ bie wɔ azɛlɛ ye azo mɔɔ ɛlɛfa menli dɔɔnwo ne ala yeahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Na yɛdayɛ dɔɔnwo ne ala yɛ nye kɛbale yɛ nwo zo. Na ɔlɛgyegye Akristianma, ɔlɛgyegye ewiade ama, na ɔbamaa menli dɔɔnwo ahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Yemɔ a le gyimadi kpole mɔɔ ɔla me ahonle zo, na mekulo kɛ me nee mediema Nzema yɛkyɛ. Amaa sɛ yɛkɛvi azɛlɛ ye ɛkɛ azo a, anee ɔkɛ yɛanyia ɛleka kpalɛ bie yɛahɔ. Mekɛ ɛhye anu ɔyɛ yɛka ɛtane ngakyile dɔɔnwo mɔɔ menli lɛfa ara azɛlɛ ye azo, na yɛtendɛ yɛatia kɛ ɔdi kɛ sonla twe ɔ nwo fi zɔhane ɛtane ne anwo. Na yɛlɛ yɛvi kɛ ngyegyelɛ ne kpole bie noko wɔ ɛkɛ mɔɔ ɔdaye noko ɔlɛgyegye menli dɔɔnwo, Na yɛdɛndɔ ne a noko yɛ nye kɛbale zolɛ, yemɔ a le agyalɛ. Ɛhye ati mɔɔ mekɔ kɛ me nee wɔ yɛsuzu wɔ nɔsolɛ, ɔse, the word of God and your marriage. Nyamenle edwɛkɛ ne nee wɔ agyalɛ. Na nzɔne edwɛkɛ yɛɛ Ɛdɛnkɛma edwɛkɛ ne ka fa wɔ agyalɛ nwo ɔ? Na wɔ agyalɛ ne muala ne mɔɔ ɛde nuhua la, ɔ nee Nyamenle edwɛkɛ ne kɛzi ɔkɔ ye? Ɛhye yɛɛ le debie mɔɔ ɔhyia ɔfa ɔmaa ɛdawɔ nee medame, na ɔdi kɛ yɛdwenle nwo. Yɛnwu kɛ Ɛdɛnkɛma bɔle sonla rale azɛlɛ ye azo la, ɔdɛnlanle aze na ɔnwunle kɛ ɔdi kɛ ɔbɔ ɔ nwo kanvolɛ ɔboka ɔ nwo. Na sɛ ɔbɔ ɔ nwo kanvolɛ yeaboka ɔ nwo a, ɛnee kɛ ɔlɛ gyimadi kpole kpalɛ mɔɔ menli ɛhye bɛka bɛ nwo bɛabɔ nu a bɛayɛ. Noko akee, Ɛdɛnkɛma hanle mɔɔ ɔhanle sonla ɔbɔle nuhua wɔ aleɛ ye abo la, ɛrayɛ ngyegyelɛ ɔhaw kpole ɛva menli dɔɔnwo mɔɔ bɛwɔ aleɛ ye abo. Ɛziane ɛsasoti, yɛkulo kɛ yɛkyɛ Nyamenle edwɛkɛ ɛhye, na sɛ ɛfa ɛyɛ gyima a, yeahola yeaboa wɔ, na awieleɛ ne wɔahola wɔanyia ngoane wɔ nwolɛ. Ɔluakɛ dahuu meka kɛ, armed robbers mɔɔ bɛbahɔ ɛzɛkyelɛ nu la, agyalɛma anwo zonle tɛla armed robbers mɔɔ bɛbahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Ɔluakɛ sɛ yɛtɛnla ɛkɛ bɔbɔ na yɛka kɛ o, yɛ sua bolɔfo ye ka, armed robbers nyɛ yɛɛ awɔ zolɛ a, ɛnee menli baha kɛ o, ɛkɛ, mekɔnwu armed robber wɔ ɛkɛ o. Noko akee sɛ yɛka kɛ yɛbiza kɛ, agyalɛ ɛzɛkɛlɛma nyɛ yɛɛ awɔ ɛkɛ a, bobuloo dɔɔnwo kpalɛ yɛɛ awɔ ɛkɛ ɔ. Ɛziane ɛsasoti yɛnwu ye kɛ, agyalɛ ɛzɛkyelɛma dɔɔnwo ne ala yɛɛ ɔbahɔ ɛzɛkyelɛ nu adala armed robbers ɔ. Sɛ ye zɔhane deɛ a, ɛnee bɛmaa yɛnea agyalɛ mɔɔ Ɛdɛnkɛma vale la, bɛmaa yɛbiza yɛ nwo kɛ, so agyalɛ ɔle kpalɛ anaa kɛ ɔnle kpalɛ? Ɛdɛnkɛma bɔ ninyɛne mɔ kɔsɔɔti wiele mɔɔ ɔha kɛ ɔnni kɛ nrenyia anwunkye tɛnla na ɔbɔ ye boavolɛ yeaboka ɔ nwo la, ye daselɛ wie kɛ agyalɛ le debie mɔɔ ɔle kpalɛ. Noko akee, kɛzi ɛdawɔ nee medame yɛyɛ agyalɛ ti, yɛmaa menli ɛlu bɛ nwo kɛ bɛva bɛ nwo bɛwolo agyalɛ nu. Bɔbɔ bie bɔbɔ sɛ agyalɛ ɔle fanzi na ɔfa ɔ se azo ɔba a, ɔfa ɔ sa ɔsɔ nu a kɛ mɔɔ kakula bie is honourable above all things. Ɛhye kile wie kɛ agyalɛ mɔɔ le agyalɛ la, Bible ne se yɛbu ye bie kpalɛ kpalɛ. Ɔse ɔdi kɛ yɛbu agyalɛ bie kpalɛ kpalɛ. Bɛmaa yɛdɛnla aze na yɛbiza yɛ nwo kɛ, so agyalɛ ankasa yɛbu ye bie ɔ? Ɔse marriage is honourable. Ɔti ɔkɛ kɛ sɛ yɛka marriage a, agyalɛ a, ɔkɛ kɛ agyalɛ le honourable. Na sɛ yɛka kɛ awie le honourable a, ɔkɛ kɛ siane nsa mɔɔ yɛzinli anu la, yɛnwu honourable ma dɔɔnwo wɔ yɛ avinli. Yɛnwu Honourable Bonzo K, Honourable Armah Kofi Buah, Honourable Catherine, ɔ nee honourable ma dɔɔnwo wɔ aleɛ ye abo. Na sɛ Bible se agyalɛ le honourable deɛ a, ɛnee ɔkɛ kɛ agyalɛ noko le debie mɔɔ ɔhyia. Na ɔle debie mɔɔ ɔdi kɛ yɛdi ye ni. So melɛbiza wɔ kɛ, wɔ agyalɛ ne ɔle honourable? Wɔ agyalɛ ne, so ɛbu ye bie kpalɛ kpalɛ ɔ? Na sɛ wɔ agyalɛ ne sɛ ɛmmu ye bie kpalɛ kpalɛ deɛ a, ɛnee ɔkɛ kɛ Ɛdɛnkɛma se yɛbu agyalɛ bie kpalɛ kpalɛ. Nzema ne kɛzi ɔse yɛbu agyalɛ bie, ɔkɛ wɔ kɛ awie bie maa yɛ ɔkpɛ so, Auntie Akasi bu ye bie kpalɛ kpalɛ. Egya Kodwo bu ye bie kpalɛ kpalɛ, ɔkɛ Egya Kodwo yɛ debie kpalɛ bie wɔ wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu. Egya Kodwo wɔ wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu a, ɔfa debie kpalɛ ɔbɛlɛ wɔ, na tɔ se Egya Kodwo bu ye bie kpalɛ kpalɛ. Ɔse agyalɛ, yɛbu agyalɛ kpalɛ kpalɛ. So ɛbu agyalɛ ɔ? Na sɛ yɛka kɛ honourable a, nzɔne debie yɛɛ ɔmaa awie yɛ honourable ɔ? Na zɔhane ninyɛne ne yɛɛ yɛbayɛ anlea, na sɛ ɛdawɔ ko agyalɛ ne zɔhane ninyɛne ne bie wɔ nu a, yemɔ a yɛbahile kɛ ɛdawɔ ko agyalɛ ne ɔle honourable. Sɛ yɛka kɛ awie le honourable a, nea ɔle awie mɔɔ ɔngulo nsisi. Ɔle awie mɔɔ ye debie a nuhua la ɛkɛ. Ɔluakɛ sɛ awie ka kɛ ɔle honourable na ɔle nsisi a, bɔbɔ a yɛadwu zo na honourable bie ɔle nsisi, ɔle awie mɔɔ di ndunlumu a, yɛɛ ɔyɛ gyima ɛtane. Ebia anwo bɔ duma kpa na ebia bɔ anwo ɛra anwo ɔmaa ye. Na ɔti sɛ bɛse agyalɛ ne le honourable a, ɔkɔ agyalɛ ne le debie mɔɔ ɔnle kɛ ndwu nu le bɛ agyalɛ nu. So tɛnla aze biza ɛ nwo, wɔ agyalɛ ne mɔɔ ɛde nwolɛ la, ɛ nee nwo bɛ avinli ndumule wɔ nu anaa? Na sɛ ndumule wɔ bɛ muala bɛ agyalɛ ne anu a, ɔdi dase kɛ bɛ agyalɛ ne ɔnle honourable, bɛ agyalɛ ne bɛmmu ye bie. Na sɛ bɛmmu ye bie noko deɛ a, ɛnee ɔkɛ kɛ bɛbahɔ ɛzɛkyelɛ nu, ɔkɛ agyalɛ ne o, ɔbava bɛ yeahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Ɛhye ati melɛka kɛ, ɔle debie mɔɔ yɛkɛdwenle nwolɛ. Na ɔle debie mɔɔ ɔfa yɛ dɛndɔ ne ala yɛahɔ ngyegyelɛ nu. Na ɔbamaa awieleɛ mekɛ ne, ɛdɛka ɔba kɛ ɔnze yɛ, na zɛhae mɔɔ ɔnze yɛ a le kɛ yɛammu yɛ agyalɛ ne bie. Sɛ ɛka kɛ awie le honourable a, eza foto ko mɔɔ eza yɛnwu ye wɔ ye nu la, ɔle awie mɔɔ ɔle plain. Ɔle plain. Sɛ ɔle plain a, ɔkɛ edwɛkɛ biala mɔɔ ɔka nuhua la kɛ, na ɛnwu ye noko kɛ ɔka edwɛkɛ a, mɔɔ ɔzɛlɛ ye mɔɔ ɔyɛ nzɔne, ɔze ɔ. So wɔ agyalɛ mɔɔ ɛde nwolɛ la, nuhua le plain anaa? Wɔ agyalɛ ne mɔɔ ɛde mɔɔ ɛde, ɛnwu nu ɔ? Nrenyia ne, ɔnwu agyalɛ ne anu ɔ? Ɛdawɔ raalɛ ne ko agyalɛ, ɛnwu nu ɔ? Na sɛ ɛnwu nu ɔ deɛ a, ɛnee nwu ye kɛ agyalɛ mɔɔ ɛde nwolɛ la, wɔva ngyegyelɛ wɔmaa ɛ nwo. Wɔ agyalɛ nuhua ɛnla ɛkɛ. Menli dɔɔnwo agyalɛ nuhua yɛ nzɔne, nuhua ɛnla ɛkɛ. Ɛhye le ngyegyelɛ ɔhaw kpalɛ mɔɔ ɛdɛnkɛma babiza bɛ. Sɛ awie le honourable a, eza ɔle genuine. Ɔyɛ yɛka genuine leather. Ɔkɛ ɔnle fake. Ɔnle counterfeit. Tɛnla aze na biza ɛ nwo kɛ, wɔ agyalɛ ne ɔle genuine ɔ? Wɔ agyalɛ ne nuhua ɛnla ɛkɛ ɔ? Wɔ agyalɛ ne ɔnle counterfeit ɔ? Wɔ agyalɛ ne ɔnle fake ɔ? Mediema bie mɔ de agyalɛ nwo. Na bɛ edwɛkɛ mɔ kɔsɔɔti a kɛ, mebɔ mpae sɛ memaa mewie sukulu a. Ɔkɛ agyalɛ mɔɔ ɔde nwolɛ la, ɔde debie zo o. Sɛ ɔmaa mewie sukulu a, yɛbanea kɛ eza yɛgya wɔ sua ne ɛkɛ. Ɛti ɔkɛ yebɔ timing. Agyalɛ mɔɔ ɔde ɔle counterfeit. Eza ne ati, nrenyia nwu raalɛ debie nu, na raalɛ noko nwu nrenyia debie nu, yɛɛ bɛzo bɛde ɛkɛ ɔ. Ɛhye wɔ agyalɛ ne anu a, ɔmaa agyalɛ ne ɔnyɛ honourable, ɔmaa agyalɛ ne yɛmmu ye bie kpalɛ kpalɛ. Na eza ne ɛsa so ti, kɛmɔ ɔle ɛdɛnkɛma edwɛkɛ kɛ yɛbu agyalɛ bie kpalɛ kpalɛ la, mediema alafolɛma, sɛ yɛannea a, ɔbava ngyegyelɛ ɔhaw ava yeamaa yɛ. Mɔɔ ɔtɔ zo bieko, ɔse ɔdi kɛ nuhua yɛ straight. Ɔyɛ kɛ straight line. Agyalɛ haw ɔva ɔamaa ɛ nwo. Nea ɛ boɛ, sɛ wɔannea ɛ boɛ a, ava haw ɔamaa ɛ nwo. Ninyɛne ɛhye mɔ amuala kɔsɔɔti yɛɛ ɔbokaboka nwo a, ɔmaa yɛnwu kɛ agyalɛ ye ɔle honourable, 'cause ɛka kɛ awie le honourable, ninyɛne ɛka yɛɛ ɔdi kɛ yɛnwu ye wɔ ye nu ɔ. Sɛ bɛka kɛ awie le honourable, debie ko mɔɔ ɔdi kɛ yɛnwu ye wɔ nu a kɛ, ɔle awie mɔɔ ɛfa ɛ nwo to ɔ nwo zo a, ɔyɛ boɛ. Ɔle awie mɔɔ ɔle pɛlɛpɛlɛ. Anrɛɛ ɔle dependable, ɔle awie mɔɔ ɛfa ɛ nwo to ɔ nwo zo a ɔkpa. Ɛti a, ɛbanwu kɛ sɛ MP biala ba ahenfie a, ɛbanwu kɛ Nana anaa azua ne azo azuavolɛ ne, MP, yɛkulo ɛka, yɛkulo ɛka adenle, yɛkulo nzule. Ɔkɛ ɔle sonla mɔɔ ɛfa ɛ nwo to ɔ nwo zo a, deɛ na ɔbayɛ. The same thing ko wɔ agyalɛ ne ɔle honourable, ɔdi kɛ wɔ agyalɛ ne ɛfa ɛ nwo to agyalɛ ne anwo zo a, ɔbayɛ. Ɛnɛ ne ɛnɛ ala, yɛ nuhua bie mɔ, yɛlɛtie yɛ maame mɔ nee tete edwɛkɛ bɛka kɛ, agyalɛ le ebia. Sɛ ɛtɛnla zo dedee na ɛfa a, wɔyɛ nzɔne, wɔdwazo. Ɔle muzusɛm. Edwɛkɛ zɛhae bɛha ɔle muzusɛm. Na ɛdawɔ mɔɔ wɔ wɔ adwenle nu, mɔɔ ɛlɛfa ɛhye wɔadɛnla wɔ agyalɛ nwo la, ɔkɛ kɛ wɔ agyalɛ ne ɔnle dependable, ɔnle debie mɔɔ bɛfa ɛ nwo bɛto zo a ɔyɛ nzɔne, ɔyɛ boɛ. Na sɛ ɔba ye kɛ wɔ agyalɛ bɛfa bɛ nwo bɛto zo a ɔnyɛ boɛ deɛ a, ɛnee ɔkɛ kɛ agyalɛ mɔɔ ɛde nwolɛ la, kɛmɔ ɛdɛnkɛma se bɛbu agyalɛ bie kpalɛ kpalɛ, wɔ agyalɛ ne ɛmmu ye, ɔluakɛ deɛ mɔɔ ɛnva ɛ nwo ɛndo agyalɛ ne azo. Kɛkɛ, ɛnɛ ɛyɛ, meyɛ mɔɔ ɔdaye. Ɔdaye, meyɛ mɔɔ ɔdaye. Mayɛ mɔɔ badwo me nzo yɛ o. Eza bie mɔ noko lɛfulɛ dule kɛ, nrenyia ne asumi na bɛava bɛ ti bɛayɛ nzɔne, bɛazɔ ye. Bɛnva bɛ adwenle bɛndo raalɛ nwo zo, bɛnva bɛ adwenle bɛndo nrenyia nwo zo. Agyalɛma dike o, yɛɛ bɛkɛha edwɛkɛ ɛka bɛkile bɛ nwo. Okay, bɛnle awie mɔɔ bɛle honourable, bɛnle awie mɔɔ bɛbu bɛ nwo, bɛmmu agyalɛ ne bie, bɛdi nuhua biala biala. Ɔyɛ bie se, mebabu ye kɛ me nee mankɛlɛ adeɛ o, mebabu ye kɛ me brother yɛɛ ɛha ye sua a medi nuhua. Agyalɛ mɔ yɛɛ bɛlɛka edwɛkɛ ko, okay, agyalɛ ne mɔɔ bɛdi nuhua la, Bɛ deɛ biala biala, bɛngola bɛnva bɛ nwo bɛnyɛ nzɔne, bɛndo ko bɛ nwo zo. Yemɔ a le kɛ, sɛ nrenyia yehyia debie yɛɛ ɔdi yeavi raalɛ ɛkɛ a, ɔkulo ɔbava yeamaa ye, ɔkulo ɔnva ɔmmaa ye. Sonla biala ɛnle kɛzi ɔlɛyɛ ye debie. Ɛbanwu kɛ raalɛ ɛlɛsi sua, eza yevi a, nrenyia ɛlɛsi sua, eza yevi a. Bɛnle faithful. Na sɛ bɛnle faithful agyalɛ ne anu a, ɔka agyalɛ mɔɔ bɛdi nu a, bɛnle honourable. Agyalɛ ne bɛmmu ye bie. Na Bible ne kɔ se bɛbu agyalɛ bie kpalɛ kpalɛ. Ɔse bɛbu ye bie bɛdɛlɛ debie biala. Ɔse bɛli agyalɛ ne bɛdɛlɛ debie biala. Na tɛ ɔ-use honourable ne. Yemɔti a ze kɛ awieli honourable a, ɔnle sonla gyɛne gyɛne. Debie ko mɔɔ ɔdi kɛ yɛnko yɛnwu a, kɔsɔɔti ɔdi kɛ yɛ sincere. Ɔdi kɛ debie mɔɔ awie biala buke ye ahunlu ɛva maa agyalɛ ne. 'Cause awie le honourable a, ɔbuke ye ahunlu yɛɛ ɔyɛ debie ɔfa ɔmaa ye azuavolɛ. Ɔyɛ debie a ɔndwenle ɔ nzi, ɔyɛ ɔfa ɔboa bɛ. Zɛhae ala noko yɛɛ sɛ wɔ agyalɛ ne ɔle honourable a, ɔdi kɛ ɛbuke wɔ ahunlu na ɛyɛ debie biala. Ɛbanwu kɛ nrenyia bie, kakula balie school fees bɔbɔ a, kpɔnwu wɔ maame. Kɛ ɔndwenle ngakula mɔ anwo, ɔndwenle egya, ɔndwenle raalɛ ne anwo. Ɔmbuke ye ahunlu ɔnva ɔmmaa ye. Ɛbanwu kɛ bie ɔvinde ye ɔli restaurant aleɛ kpalɛ bie mɔɔ bakɔ so 20 Ghana. Yɛtwitwa nu a, ɔde kɛ ngakula mɔ nee raalɛ bɛde sua nu. Na yeava yeata agua ko yeaza, ɛnɛ bo mɔɔ mengɔ gyima bo yeanyɛ bu o. Ɛladalɛ, ye ɔli aleɛ kpalɛ bie yeadɛnla ɛkɛ. So nwu, ɔba ye zɛhae agyalɛ ne nwo ɛdenwolɛ la. Ano, raalɛ bie noko, ɔdaye noko ɛbanwu o, yezi akɔne ndɛndɛ ndɛndɛ, ɛba park ba, yezi, yeli, yeva dubɔ ne yezi ewia nu ndɛndɛ, nuhua awe, yemaa yezi ɛleka bie. Agyalɛ o, agyalɛ paa. Agyalɛ mɔɔ ɛka kɛ ɔle honourable la, yemɔ ne o. Amen. Agyalɛ le honourable, agyalɛ debie mɔɔ ɔhyia. Na tɛ ɛbanwu kɛ, sɛ bɛwɔ ɛkye a, bɛlɛyɛ wedding a, ɛbanwu kɛ kunle ne di moa ba. Sɛ kunle ne ba a, ɛbanwu kɛ sɛ raalɛ ne ɛlɛba, ɔlɛba. Sɛ raalɛ ne finde adenle zo bɔbɔ a, bɛse dɔmia muala kɔsɔɔti ɛdwazo. Nea, agyalɛ le honourable ti. Ɛle pastor, ɛle nzɔne o, ɛle president bɔbɔ kenle ko a, kɛ ɛbanwu ti muala kɔsɔɔti ɛdwazo. Yɛlɛfa ebule yɛava yɛamaa agyalɛ ne. Yɛlɛfa ebule yɛava yɛamaa agyalɛma ne. Na kɛ bɛgya bɛ mɔɔ bɛkɔtɛnla sua nu a, bɛyɛ agyalɛ sakaa bie. Ɛdɛnkɛma bɛabiza bɛ nwo edwɛkɛ. Ɔwɔ kɛ agyalɛ ɔdi kɛ ɛfa ebule mɔɔ sɛ kpalɛ kpalɛ yɛ nzɔne, yɛfa yɛmaa ye. Na tɛ mediema alɔvolɛma, sɛ ninyɛne ɛhye mɔɔ mebobɔ zolɛ mɔ kɔsɔɔti, yemɔ a keka bɔ nu a, ɛmaa bɛkola bɛfɛlɛ awie kɛ ɔle honourable deɛ a, yemɔ a ɔka kɛ ɛdɔ nee medame, yɛtua kakɛ. Ɔluakɛ zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti, ɔdi kɛ bɛyɛ ɛbɛlabɔlɛ nu wɔ yɛ agyalɛ ne anu. Yemɔ a bɛlɛ kɛ yɛ agyalɛ ne, ɔle honourable above all things. Ɔle debie mɔɔ ɔsɔ nyelɛ, ɔle debie mɔɔ ebule ankasa wɔ nu a. Na ninyɛne ɛhye mɔɔ mebobɔ zolɛ la, le debie mɔɔ wɔ agyalɛ ne ɛhyia wɔ nu a, zɛhae ninyɛne ɛka ɛminli wɔ wɔ agyalɛ ne anu deɛ a, ɛnee ɔka kɛ wɔva ngyegyelɛ wɔva wɔmaa ɛ nwo. Sɛ ye zɛhae ne sɛ so deɛ a, ɛnee mɔɔ menwunle a le kɛ, ɔka kɛ yɛdayɛ yɛde ezukoa yɛva yɛdɔ hell, yɛva yɛmaa yɛ nwo. Yɛde ezukoa, yɛva yɛdɔ hell, yɛva yɛmaa yɛ nwo. Ɔluakɛ yɛde ezukoa yɛgya, na agyalɛ mɔɔ yɛgya la, nuhua nhyehyɛleɛ ne, yɛli zolɛ, na yɛli zolɛ ne ati, ɔbamaa yɛahɔ abɔnzam senle nu. Na tɛ ɔdwule ka Bible kɛkɛlɛ yɛ kɛ, ɛdɛnkɛma tie menli mɔɔ bɛkɛgyale nzɛlɛlɛ ɔtɛla menli mɔɔ bɛ nzɔne bɛgya. Ɔluakɛ ɔbadwu mekɛ biala, agyalɛma bɛli Nyamenle edwɛkɛ zo. Mediema alɔvolɛma, mɔɔ mekɔ kɛ yɛ kɔsɔɔti yɛnwunle a le kɛ, ɔnni kɛ yɛtɔ hell yɛfa yɛmaa yɛ nwo. Ɛleka ko biala mɔɔ ɛdɔ nee medame, ɛka bɛde sua mɔɔ bɛde nu a, bɛ aleɛ bɛdi, bɛ dressings, bɛ abusua ne, even bɛ driver, bɛ gate man bɔbɔ, na kɛzi bɛde. Na sɛ wɔ agyalɛ le honourable a, wɔ agyalɛ ne kɛzi ɛyɛ la? So ɛbu ɛ ye ɔ? So ɛbu ɛ hu ɔ? So ɛbu ɛ mma ɔ? Ninyɛne mɔɔ ɔ-consist ɔmaa agyalɛ ne yɛ agyalɛ la, ɛfa ɛyɛ gyima ɔ? Na sɛ ɛnva ɛnyɛ gyima deɛ a, ɛnee nwu ye kɛ ɛka amozi wɔ ninyɛne dɔɔnwo ne ala anu. Ɛzane ɛsa so ti, debie biala mɔɔ ɛyɛ a, ɔbamaa wɔ egya ne ayɛ honourable la, yɛlɛsɛlɛ wɔ, bɔ mɔdenle kɛ ɛbayɛ amaa yɛahola yɛaboa wɔ. Awie hanle edwɛkɛ bie, na mengɛnza edwɛkɛ ne. Ɔse, if you want to walk fast, walk alone. But if you want to walk far, walk together. Mediema, bie mɔ agyalɛ yɛbatete. Zɔhane, zɔhane, kɛ meze a mengya ye. Mediema, sɛ ɛkulo kɛ ɛtia ndɛndɛ a, ɛdawɔ nwo tia kɔ, ɛdawɔ nwo kɔ. Ɛkulo kɛ ɛtia ndɛndɛ a, ɛdawɔ nwo kɔ. Na ɛkulo kɛ ɛkɔ moa a, yemɔ ɔdi kɛ ɛnea awie yɛɛ ɛdua nwolɛ. Na ati sɛ ɛnea ɔ, na agyalɛ ɛgya a, ɛnrɛli nyehyɛleɛ ɛhye azo, ɛva ɛbule ɛmaa ɛ ye, ɛva ɛbule ɛmaa agyalɛ, ɛyɛ ɛ kunlu, ɛyɛ plain, ɛkɔkɔlɔ ye, ɛyɛ mɔɔ sɔ fata a, mmagya, maa awie mɔ adwenle bɛ nwo. Tɛla kɛ ɛbagya na wɔatete awie mɔ ama. Menli dɔɔnwo nu bɛ nwo kɛ bɛyɛ nzɔne, bɛgya. Nzɔne ati ɔ, ɔluakɛ ayenlielɛ kpalɛ mɔɔ ɔwɔ agyalɛ nu la, yɛ nzɔne, yeminli. Ninyɛne mɔɔ maa egya ne yɛ honourable, kɛ ɔyɛ egya mɔɔ bɛbɔ, mɔɔ yɛ akɔnɔ la, zɔhane ninyɛne mɔ kɔsɔɔti yɛ nzɔne, ɛminli agyalɛ ne anu. Na ati agyalɛ ne, ɔnyɛ akɔnɔ ɔnva ɔmmaa menli dɔɔnwo ne ala. Na menli dɔɔnwo bɔbɔ ɛnlu bɛ nwo kɛ bɛyɛ nzɔne, bɛgya. Menli dɔɔnwo ɛnlu bɛ nwo kɛ bɛyɛ nzɔne, bɛgya. Ɔluakɛ nsisi dɔɔnwo ne ala yɛ nzɔne, ɛra agyalɛ nu. Ɛbahɔ kɛ nowadays, mgbavolɛ mɔ, mekpondɛ raalɛ mɔɔ yewie nurse, mekpondɛ raalɛ mɔɔ le teacher, nzɔne. Okay, ye pay mɔɔ ɔdie ne ati, ɔkpondɛ ye, kɛ ɔ nee ye tɛnla ɛvolɛ ko nwiɔ nsa, kɛ ɔtwe ye ezukoa pɛpɛɛpɛ, ye start kɛ ɔlɛyɛ ye mgbamgba. Ɛnee atete ɔhaw yeva adu kakula bɛlɛra ye anwo zo. Mediema avolɔma, bɛmaa yɛnea yɛ nwo boɛ. Ɛhye ɛlɛfa ngyegyelɛ ɔhaw dɔɔnwo ne ala ava amaa agyalɛma. Na ye zɛhae ne ɛsa so ne, yemaa agyalɛ dɔɔnwo ɛzɛkye, agyalɛ dɔɔnwo ɛbubu, agyalɛ dɔɔnwo ne ala yeyɛ ewolɛbɔlɛ, agyalɛ dɔɔnwo ne ala, menli de nwolɛ, na kɛzi bɛnwonwa bɛva ye. Menli dɔɔnwo ne ala nyia ahonle ewule wɔ agyalɛ, ɔlua agyalɛ ne mɔɔ bɛammu ye bie na bɛyɛ sesakaa bie ne ati, yeva ɔhaw ɛhye mɔ kɔsɔɔti nzɔne, yeva yemaa mediema. Ɛhye bava menli dɔɔnwo ne ala ahɔ abɔnsam sinli nu. Na ati bɛmaa yɛnea yɛ boɛ, na yɛanva ɔhaw ɛka yɛanva yɛammaa yɛ nwo. Bible ne hanle wɔ Genesis nwoma ne ɔ ti 2, mgbakyɛ 24 ne. Ɔse, ɛhye sa so ti nrenyia bagyakyi ɔ li nee ɔ ze, na yeava ɔ nwo yeaboka ɔ ye na bɛayɛ nwonane ko. Ɛkenga Nrelenza, ɔse, therefore a man shall leave. Ɔse, therefore a man shall leave. A man o. Yeanga kɛ a boy. Na ati sɛ yɛka agyalɛ a, agyalɛ, menli mɔɔ bɛgya la, bɛle man. Na ati sɛ ɛkɔgya, na ɔkɔba kɛ wɔ nyɛleɛ ne kɔyɛ ngakula nyɛleɛ a, ɔkɛ kɛ ɛnfata kɛ ɔdi kɛ nzɔne, ɛgya. Yeanga kɛ therefore a boy o, shall leave o. Ɔse therefore a man shall leave his parents. So we, na ati sɛ ɛkɔyɛ ɛ nwo sonla mɔɔ ɔgya. Ɛtɔ debie wɔamaa ɛ ye a, wɔ dɔdeɛ ne, wɔva wɔhile wɔ sister, sister na mefa ɛke memaa me, wɔva wɔhile sa. Ah! So ɛle man anaa kɛ ɛle boy? Ɛle boy. Ɛkɔdwu man, ɛkɔdwu egya. Me ye bɔbɔ, ɔyɛ a, memaa me ye capital, ɛke memaa ye 50 million kɛ ɔva ɔyɛ ye, wɔhile wɔ maame, wɔhile wɔ sister. Wɔ mekɛ mɔɔ sister amuala ne, ɔ hu mɔɔ nee ye de la, 20 million mɔɔ ɔkpondɛ yeamaa la, abusua ne nsi ɔkɛnyia kɛ, wɔ mɔɔ ɔnyia 54 amaa ye a, ɔva ɔhile sister, kɛmaa me ye 50, meava yeastart ye gua ne, meava yeazo ye gua ne azo. Ɛkɔdwule agyalɛ, ɛkɔdwule agyalɛ. Ɛle boy, ɛkɔdwule man. Mediema avolɔma, mediema ɛhye mɔ kɔsɔɔti bɛfɔfɔlɛ agyalɛ ne anu. Na bɛfa atete ɔhaw bɛava bɛamaa mediema wɔ agyalɛ nu. Ɛnee ɔnabo, ɛkɔdwule, ɛkɔdwule kɛ ɛbawolo agyalɛ nu. Bie mɔ agyalɛ, bɛ maame mɔ, bɛ mediema mraalɛ yɛɛ bɛle commentators, bɛle coach wɔ nu a. Ɛye mɔ yɛ ɛka, ɛye mɔ, ɛye mɔ ɔnɔ, ɔmɔ bla, ɛye ɔde kɛ, okay, bɛ coach. Yɛɛ nzɔne, bɛyɛ referee wɔ ye agyalɛ ne anu. Yɛɛ bɛyɛ nzɔne, yɛɛ ɔde nwolɛ. Mediema, ɔba zɛ ɛkɔdwule mɔɔ di kɛ ɛgya, wɔpɛ nwo wɔgya ahenle ara ne, na ɛtete. Ɛbɛmaa yɛ ahonle, ɛbɛmaa yɛawu ndɛ. Nea girl ne, nea sister ne, nea egya la nza ɔde ɔ. Mekɛ sikalɛ mɔɔ ɛnee ɛde na ɛvolɛ ko ɛvolɛ nwiɔ la, nea kɛzi wɔmaa yeyɛ. So zɛhae ɔ deɛ a, anrɛɛ ɛbadi ezukoa wɔagya ye. So nwu, noko wɔmaa bɛlɛ use wɔ, wɔyɛ boy. Ɛkɛyɛ man mɔɔ ɛde ɛfa gyakɛ si aze. Noko kɛ menea me agyalɛ ne ɛmaa yeayɛ zɛhae. Na mmom all the time bie, ɛtie Frederick ɛfi Awovolɔma ɛkɛ, Mediema ɛkɛ, Ɛgɔnwolɛ ɛkɛ, na wɔava wɔagya. Mediema, ɔba ye zɔ a, wɔ agyalɛ ne, ɔnle ɔnabo. Zɛhae ne ala noko, yɛɛ mediema mraalɛ bie noko. Ɔnwu, ɔse, yɛnga kɛ girl o, ɔse woman. So nwu, yelɛ, na ati ansa ɛbayɛ yelɛ la, ɛnle kakula, kakula ngola nyɛ yelɛ. Na ati sɛ wɔmaa ɛ nwo adenle na bɛgya wɔ a, kakye nwu ye kɛ ɛnyɛ awie mɔɔ, maame, nzɔne a meyɛ ɔ. Okay, wɔ agyalɛ ne, wɔ maame, edwɛkɛ bie ɔdi kɛ ɛkɛkile na wɔ maame baha la, yemɔ ɔdi kɛ ɛkɔyɛ ɔ. Wɔ maame yɛɛ kɔkye wɔ agyalɛ ne ɔ. Wɔ papa yɛɛ kɔkye wɔ, wɔ sista kpanyinli bie yɛɛ kɔkye wɔ agyalɛ ne ɔ. Menwu sɛ zɛhae na kɛ menyɛ ye. No, ɛdayɛ noko ɛkɔdwula agyalɛ. Ɛdayɛ noko ɛkɔdwula agyalɛ. Ɛdayɛ noko ɛva ɛ ti wɔvie nu a. Na ɛdayɛ noko ɛfa tete nee suban mɔɔ ɔnsɛ ɔnfata, nzɔne, ɛfa wɔagya kakula kpavolɛ ne. Na ɛdayɛ ɛfa tete wɔamaa ye. Ɛbulɛ mɔɔ ɔdi kɛ ɛfa ɛbulɛ ye nzɔne, ɛnyɛ. Mediema avolɔma, sɛ ɔba ye zɛhae ne a, agyalɛ ne ɔngola ɔnyɛ ɔnabo, na ɔfa ɔhaw, atete, yɛɛ ɔyɛ nzɔne, ɔfa ɔba agyalɛ ne anu ɔ. Yɛnea agyalɛ ralɛ wɔ gyima mɔɔ ɔdi kɛ ɛyɛ wɔ agyalɛ ye anu. Bible kɔ zo kile wɔ Efiso nwoma ne, ɔ ti 5 mgbakyɛ 12 ne, kɛ mraalɛ bɛbɛlɛ bɛ nwo aze bɛmaa bɛ hu mɔ, kɛmɔ bɛyɛ bɛmaa Awurade. Na ati ralɛ biala mɔɔ bɛgya ye la, ye asɛde a le kɛ ɔdi kɛ ɔbɛlɛ ɔ nwo aze ɔfa ɔmaa ɔ hu wɔ adenle biala azo, kɛmɔ ɔyɛ ɔfa ɔmaa Awurade. Kɛmɔ ɛnda ndie Awurade nu, kɛmɔ ɛnga edwɛkɛ evinli ɛngile Awurade, kɛmɔ ɛnga mgbanmgbane ɛngile Awurade, kɛmɔ Awurade soma wɔ a ɛkɔ la. Zɛhae ne ala yɛɛ ɔlɛka ahile wɔ kɛ mraalɛ bɛbɛlɛ bɛ nwo aze bɛva bɛyɛ nzɔne, bɛva bɛmaa bɛ hu mɔ. So mekɛ ɛhye, yɛ Nzema Nrɛdɛkɛ, asoo bɛbɛlɛ bɛ nwo aze bɛmaa bɛ hu mɔ? Kɛ ɛbanwu kɛ ralɛ ɛlɛyɛ deɛ bie, na ɔnwu kɛ, na deɛ mɔɔ ɛlɛyɛ ɛkɛ la, asoo agyalɛ ralɛ ɔnfata ye? Agyalɛ ralɛ dɔne nee nrenyia mɔɔ bɛkɛgya da bɛdi nwɔhoa ɛkɛ a, ɛyɛ ɔzɔ me nu a ɛkɛyili me ɔ. Nea, yɛlɛ word bie nse Nzema a, excuse me to say, yɛlɛtu ye ara, yɛanea nu a, yɛtu ye biala, ɛyɛ ɔzɔ me sa ɔkɛyili me. Kɛmɔ sɛ ɔdi kɛ ɛtɔ sa bɛkyi. So nwu sinli. Ɔnam kɛ yɛnva ɛbulɛ yɛmmaa yɛ hu mɔ ne ati. Mɔɔ muala ne bɛnyɛ, agyalɛ ralɛ ɛnyɛ la, ɔlɛyɛ na sɛ ɔ hu lɛtu ye fo la wɔ nwolɛ bɔbɔ a, kɛzi ɔbadua ava yeamaa ɔ hu la, anaa ɔyɛ atete. Bible se yɛva ɛbulɛ mɔɔ sɛ yɛva yɛmaa yɛ hu mɔ. Na ati sɛ yɛbadɛnla agyalɛ nu na yɛbu yɛ hu mɔ a, awieleɛ mekɛ ne, Bible bahile kɛ, kɛmɔ wɔambu ɛ hu, na medame medame kɛmɔ menga kɛ ralɛ biala ɛbu ɔ hu na wɔambu ɛ hu ne ati, bɛbaze kɔ ɛzɛkyelɛ nu. Nea agyalɛ o. Agyalɛ mɔɔ ɛdɛnla nwolɛ na wɔanva ɛbulɛ wɔammaa ɛ hu ne ati, Bible se ɛbahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Na ati mraalɛ, ɔdi kɛ yɛbɛlɛ yɛ nwo aze ankasa yɛfa yɛmaa yɛ hu mɔ. Mɔɔ ɛ hu kɛha la, di zolɛ. Ɛbanwu kɛ bie, dele kɛ bie, ɔ hu vɛlɛ wɔ phone zo. Na ɔkola vɛlɛ soma, ɛdɔnti wɔgya ɔ. Mrenyia ne ne kɛ o, na kɛzi ɔkɛha ɔ, ɔ gɔnwo mɔ mɔɔ ɔ nee bɛ wɔ saloon ɛkɛ ne, ɔ gɔnwo mɔ mɔɔ ɔ nee bɛ wɔ ɛleka mɔɔ ɔkpomgba ne a, kɛzi ɔyɛ la, bɛnwu ɔ hu a bɛnea too, ɔ hu nzi kɛzi nzɔne bɛnea. Mɔɔ ɔye heha ye wɔ nzi wɔ menli mɔ anyunlu la, bɛnwu ɔ hu a bɛnwu ye different. Oh, mediema mraalɛ, yɛsɛlɛ bɛ. Bible ne se, bɛlɛ ɛ nwo aze fa maa ɛ hu. Mɔɔ ɛ hu hyɛ wɔ kɛ yɛ la, yemɔ ɔdi kɛ nzɔne yɛ ɔ. Alɔbɔlɛ mɔɔ ɔwɔ nu a le kɛ, mrenyia mɔɔ bɛkulo bɛ nwo edwɛkɛ, bɛnlɛ ezukoa bɛgya. Mrenyia zɔhane, bɛ nwo yɛ anwunvɔne o. Kɛ bɛka edwɛkɛ bie a ralɛ ne, ɛdɔ wɔ. Nka kɛ ralɛ ne bie ɔkulo awolɛ, yɛwo yewie o. Ɛdɔ nrenyia ɛnlɛ ezukoa, ɛlɛlua nwolɛ. Ah, mediema. Kɛ ɛnga edwɛkɛ kpalɛ bie a na ralɛ ne ɔnva ɔnyɛ gyima. Kɔza nzɔne bie, debie aze wɔ debie. kɛ ɔnva ebule biala nzɔne ɔnva ɔmmaa wɔ. Na dɔnwo ala mɔɔ ɛde agyalɛ ɛke anwo, na ɛfi kɛ ɛmu ɛhu kɛmɔ ɔnlɛ bie na ati ɛmu ye la, o, Tahwe o, Nyamenle yɛ adom na ɛwu a, ɛlɛkɔ abɔnzam sinli nu. Ɔluakɛ wɔanva ebule wɔanva wɔammaa ɛ hu. Ɔle zinra bie. Tietia, tietia, tietia. Na ati mediema alɔvolɛma, mraalɛ mɔɔ yɛsɛlɛ kɛ ebule biala mɔɔ ɔsɛ, mɔɔ ɔdi kɛ ɛfa maa ɛ hu, sɛ ɔlɛ bie, sɛ ɔnlɛ bie, wɔkponle zolɛ maa yegya wɔ anwunkyenle la, mediema, fa ebule fa maa ɛ hu. Tɛ ye zɔ a, ɛbazonle Nyamenle, wɔayɛ nzɔne, wɔaha tongues, wɔaha nzɔne, wɔaha nzɔne, wɔaha nzɔne, wɔaha nzɔne. Wɔado edwɛne kɛ ɛnyɛ, noko awieleɛ mekɛ ne, ɛbahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Ɔlua ebule mɔɔ ye nzɔne, ɛnva mmaa ɛ hu wɔ sua ne ɛkɛ ne ati. Bie wɔ ɛkɛ a, ɔ hu nye, wɔanye tsɔpɔn ne a, no aleɛ. Bɔbɔ sɛ ralɛ ne, ɔlɛ ezukoa bɔbɔ mɔɔ ɔdi kɛ ɔto aleɛ bɔbɔ a, kɛmɔ wɔanye tsɔpɔn ne ati, ɔbali aleɛ ne yeagyakyi wɔ. Ɔmaa wɔ. Ɛkɛha a, ɔlɛ mɔɔ ɔbaha ye ahile wɔ. Ɔde, egya ne a ɔnoko ɛda noko de nwolɛ. Mediema alɔvolɛma, ɛhye mɔ kɔsɔɔti ɛnzinli. Tahwe a yɛkpondɛ yɛamea ɛ hu. Hell yɛɛ nzɔne, yɛkpondɛ yɛɛ nzɔne, yɛavea ɛ hu. Yɛtɔle hell, yɛmɔ kɛmɔ ɛlɛ kɛ hell, twe yɛɛ nzɔne, fi hell ne anwo. Anea ɛ nwo bɔ a, ɛbahɔ hell. So nkɛ Nzema kakula le debie na ɔba ɛte hell, ɔle hell. Ati wɔanea ɛ nwo bɔ a, ɛkɔ hell. Ɔlua ebule mɔɔ ɛnva mmaa ɛ hu. Ɔluakɛ ɛ hu ɛnlɛ bie ne ati. Ɔluakɛ ɛnɛ wɔ capital ne ɛhɔ anwuma ɛdɛla ɛ hu. Na ati ɛmu ye bie. Alɔbɔmɔ wɔ kɛ bie ɔka ne, nrenyia ne bɔbɔ yɛɛ ɔboa ralɛ ne, mɔɔ ralɛ ne dwu zɔhane mpɛmpɛnso ne ɔ. Ralɛ ne ɛlɛvi ɔ nwo, ɛnɛ tɛmɔ nrenyia ne ka la yɛɛ ɔfa ɔyɛ egyima ɔ. Sɛ yɛde subane ɛka anu a, hell yɛɛ yɛkɔ. Bie nyia ezukoa bie pɛpɛɛpɛ yɛɛ ɔbɔ ewule ɔkpondɛ kɛ ɔde nale ɔ. After all, ɔkola ɔnea ɔ nwo. After all, ɔkola yɛ zɛhae. Yɛɛ ɔkpondɛ kpavolɛ fofolɛ bie ɔde nwolɛ. Mediema, hell yɛɛ ɛlɛyɛ nzɔne, ɛlɛfa wɔamaa ɛ nwo. Ɔle ngyegyelɛ kpole mɔɔ mediema ɛlɛfa amaa bɛ nwo wɔ ɛbɛlɛsalɛ ye azo. Ɛti Bible se yɛva ebule yɛ nzɔne, yɛva yɛmaa yɛ hu mɔ. Zɛhae ne a ɛkɔkenga First Peter ti 3 mgbakyɛ nu 1 mɔɔ ɔkɔ la, ɔda noko ɔkɔ zo kɛ, mraalɛ ɛbɛlɛ bɛ nwo aze bɛyɛ nzɔne, bɛva bɛmaa bɛ hu mɔ. Mraalɛ, ralɛ ne ti wɔ gyima a le kɛ bɛlɛ ɛ nwo ade ankasa yɛ nzɔne, fa maa ɛ hu. Wɔ adenle biala azo. Wɔ adenle biala azo. Na ati sɛ wɔambɔ mɔdenle wɔammɛlɛ ɛ nwo aze wɔanva wɔammaa ɛ hu a, ɛbava haw wɔamaa ɛ nwo. Ɛbava haw wɔayɛ nzɔne, wɔava wɔamaa ɛ nwo. Ɛhye le debie mɔɔ yɛ nzɔne, ɔhyia ɔfa ɔmaa ɛdawɔ nee medame. Tɛ ye zɔ, awieleɛ ne, ɛbahɔ ɛzɛkyelɛ nu. Awieleɛ ne, ɛnyia ngoane ɛyɛ nzɔne, ɛva ɛmaa wɔ ɛkɛla. Zɛhae a noko Kolosama nwoma ne, ɔ ti 3, mgbakyɛ nu 18 ne, ɔda noko ɔkile yɛ zɛhae ala kɛ mraalɛ, yɛbɛlɛ yɛ nwo aze, yɛyɛ nzɔne, yɛva yɛmaa yɛ hu mɔ kɛmɔ ɔsɛ. Na ati, ɛnea ahobrɛase biala mɔɔ ɔsɛ a, mɔɔ ɔdi kɛ ɛfa maa, ɛdawɔ yɛɛ wɔwula atade, yɛɛ ɛhu sɛ, atade ka mɔ, meafa mefinde. Meamfa mefinde, ɛdawɔ maa me ɔ. Ɛhwi va zolɛ, yemɔ a ɛlɛkɔ la. Ɔse tɛ nrenyia ne adɔ atade zɛhae ati sɛ ɔlɛwula, sɛ yemɔ ɔka nu gua ko, sɛ ye kponle ati gua ko, sɛ ye nienka gua ko, sɛ ɔkyekye o, sɛ ɔyɛ nzɔne o. Tɛ nrenyia ne adɔ maa ne ati, mɔɔ nrenyia ne se ye ka mɔ ɔnfɛta agyalɛ ralɛ. O, meafa mefinde la. O, yehwi va zolɛ, yemɔ a ɛlɛkɔ la. Ɛleka zɛhae mese meakɔ ɛkɛ. O, maa mekɔ ɛkɛ, mekɔ ɛkɛ, mekɔ ɛkɛ yɛ nzɔne. O, yehwi va zolɛ. Mraalɛ mekɛ ɛhye anu ɛndie bɛ hu edwɛkɛ, bɛnva ebule bɛnva bɛmmaa bɛ hu ɔ. Mraalɛ mɔ bie a bɛkulo bɛ bɛla ngbadua zo, bɛkulo bɛla ngbadua zo, ɔnvale bɛ nwo. Ɛka a, ɔlɛ mɔɔ ɔbaha ye ayɛ nzɔne, yeahile wɔ. Mediema alɔvolɛma, so tete agyalɛ zɛhae ne ɔde ɔ? Mrenyia dɔɔnwo di agyalɛ nwo, bɛwɔ ngyegyelɛ dɔɔnwo anu, na bɛnwu edwɛkɛ mɔɔ bɛyɛ nzɔne, bɛka ɔ. Mediema alɔvolɛma, mraalɛ, bɛmaa yɛva ebule yɛva yɛmaa yɛ hu mɔ. Na ralɛ wɔ gyima kpole a le kɛ, ɛbava ebule wɔayɛ nzɔne, wɔava wɔamaa ɛ hu, wɔ gyima deɛ ɛnɛ ne yɛ. Mekɛ fofolɛ ɛbaha mrenyia noko ɛdeɛ mɔɔ ɔdi kɛ bɛyɛ, na mɔɔ ralɛ wɔmɔ wɔ deɛ a le kɛ, ɛfa ebule ɛfa ɛmaa ɛ hu a, Bible ne kɔ zo kile kɛ, ɔbamaa wɔ nzɛlɛlɛ adwu Ɛdɛnkɛma anyunlu. Ɛfa ebule ɛfa ɛmaa ɛhu a, Bible kɔzo tu yɛ folɛ kɛ ɔbamaa wɔ nzɛlɛlɛ ye nzɔne adwu Ɛdɛnkɛma anyunlu. Na sɛ wɔanva ebule wɔanva wɔammaa ɛhu a, wɔ nzɛlɛlɛ ɛnrɛdwu Ɛdɛnkɛma anyunlu. Zɔhane ngyegyelɛ ɛhye mɔɔ ɔwula agyalɛ nu la, yemɔ yɛbamaa menli dɔɔnwo ne ayɛ nzɔne ahɔ abɔnzam zo. Na tɛbɔ kɛ agyalɛ mɔ yɛse o, bɛlua prayer camp, bɛlua ɛke, bɛlua ɛke. Ɔdamu mɔɔ ɔlua prayer camp ne ha la, ebule mɔɔ ɔdi kɛ ɔfa ɔmaa ɔ hu la, ɔnyɛ nzɔne, ɔnva ɔmmaa ye. Ɔnva ɔmmaa ye. Na sɛ ɛnva ebule ɛnva ɛmmaa ɛ hu, na ɛlua prayer camp a, mediema, ɛlua ye mgbane. Ɔluakɛ Ɛdɛnkɛma ɔyɛ nzɔne, ɔnrɛdie wɔ nzɛlɛlɛ. Na sɛ Ɛdɛnkɛma andie wɔ nzɛlɛlɛ a, ɔkɛ wɔ ɛvolɛ mɔɔ wɔva wɔmaa kɔsɔɔti nzɔne, ɔle mgbane. Ɛhye debie mɔɔ yɛ nzɔne, ɔhyia ɔfa ɔmaa ɛdawɔ ɔ nee medame. Wɔ mekɛ mɔɔ ɛfɛlɛ ɛ nwo ralɛ na ɛde agyalɛ bo. Fa ebule biala mɔɔ ɔsa la fa maa wɔ dendɛlɛ nu. Kɛzi bɔbɔ ɛfɛlɛ ɛ hu ɛ. Ralɛ bie, ɛse ɔvɛlɛ, ɔ hu fɛlɛ ye, ɔse ɔzulo zɛ me wula. Na me wula, ralɛ ɛnrɛzulo la ati ɔ hu bɔ zɛ. Oh, my dear, ɔlɛ mulika gidigidi agyinla ɔ kɔme anzi sentɛn. Me wula kɛkɛ ne o, me wula ne, na ati bɛfɛlɛ ye a, ɔngola ye solo. Ati kɛ bɛfɛlɛ ye pɛ ɔlɛ mulika agyinla kɛ saint gban, mera. Saa, na sɛ mevɛlɛ, sɛ mera. Me wula kɛkɛ ne o, me wula. Bɛfɛlɛ ɔ sɛ me menle ɛlɛba la, ɔngola. Ɔngola, ɔnzulo me menle. Mediema, anwonhyɛ biala, mebagyakyi line ne meado ɛkɛ, na sɛ ɛlɛ edwɛkɛ a, ɛdawɔ noko wɔahola wɔavɛlɛ wɔahyɛ wɔ adwenle. Line ne a le 050 711 555. 050 711. Line ne a le 555. Mɔɔ tɔ zo bieko le 059 42 900 99. 059 42 900 99. Line ne, sɛ ɛlɛ nwolɛ bie a. 42 9 42 900 99. Oh, hello. 059. Hello. 942. Hello. 9. Hello. Ɛya. 9. Line ne. Sɛ ɛlɛ nwolɛ bie a. 42. Oh. 42 900 99. Hello? Wai, mɔɔ yɛlɛka la, mɔɔ ɛdawɔ noko ɛlɛ nwolɛ bie, ɛka bie kye wɔ adwenle a. Hello? Hello? Yeah. Sɔfo Aboagye, mewɔ adwo. Okay. Yeah. Ɛtendɛ wɔ avinli. Nso, ɛma mo adwuma, ɛne adwuma pa a moyɛ. Amen. Teacher Ransford, amen. Okay. Yeah, okay. Yɛda wo ase. Yɛda wo ase. Nyame nhyira wo. Amen. Yɛda wo ase. Hello? Hello? Hello, good evening. Good evening. Yeah, sɔfo. Yes. Ɔyɛ bie sɛ, ɔyɛ bie nyane David One Salma. Oh, fine. Ɛhã, mɛdi o. Yoo, Nzema ne deɛ menhyɛ da nte, na mmom no, mɔka a mete na ɛndɛ asɛm a wɔaka no. Ɛhã. Sɛbi o, matena ase ɛwɔ me shop. Metie ne nyinaa, wɔaka nsɛm ampa. Amen. Wɔaka nsɛm ama mafrɛ me yere wɔ phone so sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔtie bi. Na ɔntie nsɛm. Ɔmfa nyɛ afotuo. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn awareɛ no bɛtumi ayɛ dɛn? Agyina. Yeah. Nti sɔfo, kɔ so ara yɛ ne sei. Yɛtu yɛn yerenom fo ma yɛn. Yoo. Because yɛbrɛ o. Mo brɛ. Yɛbrɛ papapapapa, yɛbrɛ. Woka one a, ɔka two. Woka two, ɔka three. Wobɛyɛ dɛn na waka? Wo sika asa. Nti sɔfo, kɔ so ara kyerɛkyerɛ ma yɛn. Yoo, yɛda wo ase. Hello? Hello? Hwan na aba si, kasa free? Aha. Yɛntie wɔ adwenkyerɛ. Aha. Aha. Metie wɔ. Mpakyɛ, lower radio set. Radio no, to radio no mu, ɔpa to mu koraa. To radio ne anu. To radio ne anu na tendɛ. Hello? Hello, good evening, Ɔsɔfo. Good evening. Mepa kyɛw, wo ba Godfred Kyerɛ Asɛnda. Okay, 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 okay. Yɛda mo ase ne mo nkyerɛkyerɛ pa a wode ama yɛn anwummerɛ yi. Okay. Sɛ nka mmeranteɛ ne mmabaawa anaasɛ mpanyimfo a yɛware ne afotuo fɛɛfɛ a wode ama yɛ, sɛ nka yɛde bɛbɔ bra deɛ a, nka mennye nni sɛ anka problem bi bɛba, yɛfrɛ no sɛ wiase yi mu. Yeah. Na mmom yɛn akoma den ne yɛn asoɔden nti, ama yɛtumi twetwe nneɛma a ɛnsɛ mfata de ba yɛn abrabɔ mu. Na daakye na anka yɛn nso anka yɛsɛ bi anka yɛbɛfata anka yɛbɛnya ɔsoro ahemman no mu. Ɛsiane sɛ awareɛ nti. Mobɛkɔ hell. Na daakye na yɛanya ɔsoro ahennie no mu. Nti metu amanfoɔ fo sɛ, momma yɛn nyinaa yɛnyɛ akoma pa na yɛnware, yɛnnɔ yɛn yerenom ɔdɔ ne ahobrɛaseɛ mu. Okay. Na ɛno mmom bɛboa yɛn daakye, yɛn nkwa nna nyinaa mu. Meda ase. Yɛ nso yɛda wo ase. Nyame nhyira wo. Hello? Hello? Yeah, okay, sɛ frɛ. Kasa firi Ampanseɛ. Okay. Yɛfrɛ me Akano. Okay. Onua Akano, yɛtie wo. Ɔsɔfo, yɛda wo ase. Okay. Ne nkyerɛkyerɛ a wakyerɛkyerɛ wɔ anwummerɛ yi. No. Na mmaa no a yɛware wɔn no, ebi nyɛ yɛn apɛdeɛ mma yɛn koraa. Ebi nyɛ apɛdeɛ. Anka ɔbaa deɛ, barima ka asɛm kyerɛ wo a, ɛsɛ sɛ wode wo ho kakra ma barima no. Yeah. Wohu sɛ yes. Yɛbɛyɛ saa na ama yɛne barima no yɛn adwene asɛe. Bebree no ara firi mmaa no nti. Ɛyɛ a afotuo no, mma bebree no nkɔ mmaa no hɔ. Ɔyɛ ate. Ɛbɛduru mmaa no hɔ. Yoo. Yoo, yɛda wo ase, Nyame nhyira wo. Hello? Hello? Hello, yeah. Wo din ne baabi a wokasa firi. Ɛte ne wavini. Hello, wɔ duma ne ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Hello. Yeah, tendɛ. Okay. Mekpɛkyɛlɛ, ɛnɛ egya ko bɛha na yɛ fɛfɛ paa. Yoo. Because alɛ bi ɔka, ɔnyɛ abɔkyerɛ man hu. Yɛhwɛ hu a, sɛdeɛ ɔndwene ho nɛ. Ɔman no ago a, wɔsɛ kɔkɔ kɛ hu na, ɔlɛ kɔkɔ hu. Ɛnɛ egya ko no yɛ fɛfɛ paa. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Hello? Ɛte ne wɔ avi ni? Aha, metie wo. Nea wɔ radio ne to nu a, to wɔ radio ne anu, to wɔ radio ne anu, anaa twe wo fi radio ne anwo. Hello, tendɛ. Ɛhɛn. Yɛtie wɔ. Ɔkɔ ne bule, yeah. Ɔnwu ka kɔ ka na, yeah, ɔno kpalɛ. Hello? Yeah. Akpɔkɛ. Nyamenle adom. Metie wɔ. Hello, Sɔfo Abladze. Yes. Ɔnwu kɔ. Hello. Edwɛkɛ mɔɔ yɛka kɛ edwɛkɛ mɔɔ ɔhyia ɔfa ɔmaa agyalɛ mɔ. Na ɛte ɛnɛ agyalɛ a, sonoma aba zolɛ. Ɔluakɛ, ɔle debie mɔɔ ɔfa ɔmaa ndom yɛwɔ hell. Yɛka, hello? Hello. Yeah, ɛ duma ne ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Bɛfɛlɛ me Egya Awa, metendɛ mevile Asɛmkɔ. Okay. Bɛ edwɛkɛ mɔɔ ɛha la, na ala yɛ me fɛ bɔkɔɔ. Na sɔfo, ɔyɛ deɛ. Okay. Kɛkala mede kɛ la, mengye ala. Okay. Mea mraalɛ mɔ, bɛ subane kpalɛ. Mraalɛ bɛ subane kpalɛ. Bɛ subane kpalɛ kola. Bɛ nuhua ne, wɔgya bɛ bɔkɔɔ la. Mɔɔ ɛde ɛkɛ la, ɛzɔkɛ bie mgbanyima bɔ anwolɛ ɔkɔ bayɛ. Bɛamɔ ne kpalɛ. Zɛhae. Ɔsɔfo, ɔkukyi, ɔkukyi, ɔyɛ dɛ bɔkɔɔ. Yoo, meda wɔ ase, Nyame yila wɔ. Hello? Hello? Yeah, ɛhyɛ debie mɔɔ ɔhyia. Hello? Hello? Yeah, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Mekpa duma a le Nii Amɔlɛbala, metendɛ mefi Awiebo. Okay. Edwɛkɛ mɔɔ ɔha la mɔ, ɔyɛ nloboɛ kpalɛ. Kɛ sɛ Nyame dwu aze kɛkala bɔ na ɔka kɛ agyalɛ, bɛkola bɛgyakyi agyalɛ, megye medi kɛ sɔfo dɔɔnwo ne ala bɔbɔ bɛgyakyi bɛ ye mɔ. Ase ɛnea, raalɛ bie ɔkɛ ne ɔbabɛlɛ ɔ nwo aze bɔkɔɔ mɔɔ bɛgya. Ase kɛmɔ sɛ ɔle asɔne sonla mɔɔ gyakyi ye ɔnyɛ boɛ la ati, anee ɔyɛ ɛvɛlɛ. Medame meze Church of Christ ne mɔɔ ɔye pinii kpalɛ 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 kpalɛ. Ye aleɛ bɔbɔ ɔziezie wɔ gyaade. Aso. Ye aleɛ, ɔto aleɛ mɔɔ ponle di ɛkɛ la, anee ɔva ɔzie gyaade. Ɔhu dɛ ɔkɔ a ɔva ɔli. Akee, yemɔ ɔdaye kɛ ɔsonle Nyamenle la ati, mɔɔ ɔbahola yeayɛ la yɛɛ ɔbayɛ a. Mɔti sɛ ɛnea mraalɛ mɔ, nea bɛbabɛlɛ bɛ nwo aze bɔkɔɔ. Bie ɔkɛ ne ɔlɛ ezukoa a, ɔmbu nrenyia. Ɔlɛkɔ hell, mmatendɛ ɔ nwo. Ɔdaye ezukoa la ati, ɔmbu nrenyia. But mraalɛ noko mɔɔ bɛgua nwo dɔɔnwo. Na Nyamenle ɛha bɛ muala bɛ ahonle. Kɛmɔ agyalɛ ti, nyɛhola nyɛhɔ heaven la. Sɛ yɛsi yɛ deɛ a, anee Nyamenle boka yɛ na ɔmaa yɛ anwosesebɛ. Yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase. Okay. Yeah. Okay. Yeah, yɛda bɛ muala kɔsɔɔti ase. Nyame boa a, dapɛne bieko yɛbaze yɛava bie azɔ bɛ zo. Ɛse wɔ agyalɛ nee Bible ne wɔ agyalɛ. Ɔsɔfo Aboagye yɛɛ ɛnɛ Ɛdɛnkɛma ɛdɛnla na ɔ nee wɔ dɛnla anzondwolɛ nu, na ɔziezie wɔ agyalɛ noko maa ɔyɛ kɛnlɛma, Christ Jesus duma ti. Amen. Hello. Hello. Wangola zo gyina. Yeah. Yeah.